Njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu bakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhomoi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubitu fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitemani mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe. Début, premier round. Kasagila la Martino Lumbana wa Chapo Kuchudi Mwekula Isanga Jifuna Watumulemu Mungu Shimai Kumakumbu Rai Mazala Nileo Kabengere Wangamula Banibashinga Base Wedi Tikala Kumadanya Bashindikisha Kuli President wa Liga wa Boxa Watu wenye mikimya Kaviera Kaoli Chamara Katima kwa moi wetu Chef wa division Gasport Badibashamba mu katanda kamukerenga bakumala bindi dimbi Vita iliaka chakaleshi Mufrika Sami Carlos alias Duques wa Kasai Oriental Nikaye Maisa wa Musala Kinshasa Bala bakumana Batumuleko Kumbujimai Hadibaya Tulina Peter wa boxe professionnel Ulu Bigini Wadira ja Kaba Wukeredi Vitamine na Mchuma wachi chakupara Chuma Chawita Vita yoi Vita yoi Waji Vita ili yoi mena Una kubitu bilewela Matutokuliga shughuli baribenu tarangira Wai Vita yoi mena Boxa Moabu Boxa Moabu Boxa Moabu na yai Watu munemu mungu mbariboku Tumu mutashiki Début de seconde
mwabe bikoni kari maisha ugali muku manende mukutunga abunyi kusiku mumwenda mwabe unene vita nyoi vita leke na pase vita C'est le troisième round des tambouris qui vient de commencer entre ces deux boxeurs. Coup de chapeau également au président Gabriel Kamoudia de la Ligue de Communication orientale et tout son comité pour cette organisation réussie. Pour cette organisation réussie. Commencer, alors je reste pour le mettre en bas, vous voyez comment. C'est ce qui fait la beauté du noble art.
asante. S'il vous plaît, tomate le bijou na biso. Le moment de mon prix, mon kangwa sama mele ni biru wa kimbi pato. Round mwina yinga wa bang. Round mwina wa bang. Tetu wa sini ni kama ni kaya mbamba na mamuka sai da kumangana. Tumana no ni mwita bukwa bukola. Chapeta. Vitamilela. Ivitengela. Basoma kuli. Katombe wabale wabele sai. Watadisha. Mawesha mutema. Tunesa. Tetu bosu. Mulunga jiru mumeshamo. Katunyani bishubi etwebito. Vani le 14 tumona que me invita a ver. Hawa wanyama kamba senyuru kusombe henyi mule 14. Tumatu kwa mondi digu mina nai ya mwanda mutegeta. Badi wano kila kuli Jokito Sakashi. Kwa kuku mahali ni karoshi kameshi mufika. Karoshi wa bishi. Kuwewa. Unyama bitu. Leke na kweze bili wezadi. Waba wa mkachi wabantu kama nima na mungu achikata. C'est comme ça qu'on l'appelle.
mwena bukalanga na ngumu lolo Jesus Mukwabo wa mujilungi Baji bamba mukwabo wa mujilungi jiyaje bantu kwabo Kabilu wanga shama ukaji mulali Mama jibanga le mukwaji shuwambu ya kamama Wabaji basomba mbushika basombi muntu Kwenu kusoma muntu apenda kukeba jiyoyo Baji bamba mukwambu ya jese mukwaji muna wamiabi Mwana wakunyabi ya kalunde Kwenu kumba mumbitu kemilondo Shilembilekela kusomba nsombelo kwembi Fika na mukwaji shishuka kukulu Shuka kukulu bantu bamone mbule kwembi Ita baji shiwambu ya wakamanga Kwenu kujiwa baji basombe na mbushika basombi muntu Kwenu kusoma muntu apenda kukeba jiyoyo Ita ba wakunyabi na kuya kalunda Wauji mukwambu ya jese mukwaji muna wamwabi Baji bamba wa mutu kanga itu bitu yaka samba kena Baji bamba kakobuka kwa bibalu Wakumba ngumitule milondo Lakela yomwande ngaji kujabile byanyi Wale chikondo chichakukumba na lelo Tetwanye balume mangwe Tekento kangitebe Tetwanye muchime mangwe Lakela yomwande bene janye Chikondo wale chikondo chakukumba na lelo Tesumene mwaje unchituma wela Wale mwaje wakashivile baba kubashaki Baba nye chikondo kwanga wakaye kubashaki Baba wakuka bwega na kukakuminanga Wakuba mpende mayimbi peka lulufuanji mujimbi ya kuziona Meme jibanga lemo kwa ntombolo Ita batubo imwifiki lambeji Utaje jane tuana tuwa makibwa Mwana wa muzi kwa bilumbu kaji mulale Kabe yaka mwanga kashala mwa walu bueno Chiseka ya mulumba ka yabu mulale kuntanda Meme jibanga tutaka bibale kajuma muke Mwana wa sala mutoke nemboyo mwela Bajibamba walunga na walu abe iluvema Lushi balululila milungu kuishi Bajibamba nzela ya musuma wimba milungu waja Kabimba kajikashila ntenga mwaji Bajibamba ntenga wakubenga wakuingila fashi Baka shiba kubenga na kulima yombo mboye Shiba nilala ya kubenga na fanyimu Shambuye, shambuye, shambuye Shambuye kazembe ngomba Udu wama udu Shambuye, shambuye, shambuye Wewe shambuye kazembe ngomba Shambuye kazembe ngombe Chintu wapa biditelesha kujela kwa Mubindu wabalela bajiba kwela nango Mewenji mubindu wangusu Shambu iwe unemema tuigale chintu chimwe Tusomene bebumunji mukabane kuzule chila Shambu ishuka panshi mwene bintu Shambu ibantu bakutangile kwa lukwepe Kusele kumba wapesha ngawimbi wanye Wale mulule wepe mufishe kusenshi kwenu Tandila ikulolo amulume shambu i Shambu ikawa wakuimana wakutamba nzububule Bajiba amazubuka ya wakumitamba kwa bimana Shambu ya kazembe ngomba Wawo mubili wabalela Walela mwana mutu kuwenda mujini Uju wamba munyi mulume shambu i Sene kumba wapesha ngawimbi wanye Tetwanye balume mawele Balume mawele Mawanye muchime mawele Balume Shambu ya kazembe mumbelunye Wabega lukukane ngamadanje shima Bajibamba nelwabu wabisese nyunye Tetu butu kumbwa kuchile mulwe Dasmeni chisuku changa tini jiwunda Lalu chisuku changa tini jiwunda Nyonyi yifyangu subya samyaji Kukwa nyama kukeba kwa kunyema Wanayi kashama kukeba kwa kuyila Kashama kuyalubilu kwa kajichilembi Chilembi wetu njingeba kwa kubata Chene mumanyi muzu mumuji mwaba Baka mambida ni wele muzu wa mumuji nkwasi Wele muzu mumuji nkwasi Wamanya bana banyika baba lalu mujitu Kashama umana bana balalu mujitu mbate Mutu wakaja bana wimba samu Meme zala mipisi mijinyemba Wanayi yakuja bunyi bimujitumba Yakumenu kumfunde mwakabe ya uongonga
yakumene kumfunda kujibena manga inye mwinjire uye kumfunda mwambula kalonda chilandu utamezi baba bana balali wasa mwaji utamezi baba bana balali wasa mwaji utamezi baba bana balali wasa mwaji wamane kashame toku kengesha mwaji na tana zikanji injinyuni wa masala mafika ingaji ngenda kala mutambala mujitungemu kujenyuni ya masala mupemba itomwe shetani bena kwetu akabu watu babuni ngabintu byayi akana watu babuni ngabintu byayi akani batomwe shetani bena kwetu alo baji sojani jishile babuni ngabintu byayi lalo njibikila bakwishira kumutu kwajitu bakaleka bele nkolu chifa tubikila bakwishira kumutu kwajitu bakaleka bele nkolu chifa nakutumane mwakushikisa matando tanto wanye balume waye kabibya amene kabibya bingoma bikali mubilamba tuyetuko kangane afika bakaleke balukuko solola kajidale ulushiye mishimikiji mubyakashiye yesu tikasafa jibu panolanyi maluta tukalwena mwakutubingana bakaleke batwashala nabo bamani mwakutulombola tulweni bisanti munyi matwenze likongo mujibu mama byende kabya kwela mpata ushima kwa chana na ushima ne kubuku wambila bakune kwa nyinji ni bintu bivule wambila bakune kwa nyinji ni bintu bivule bela mujimu kwa nyi buule bule bela mujimu kwa nyi buule bule yambabla bela mujimu kwa nyi buule bule atumba tanto bakaleke wewe ujaja bakaleke mutututila mikolo fasi wewe uji mwifanye mwene jani alibari ngwayi mwifanye mujitunge nantreke wewe telesha kumvukefe kawe kebayi kukabuka mbulonda nyuma kabujali fajibane neba kushibe bere mfwa mbashali neba kushitu uji wabele mafuta mabanza kuchambilo mutu waja chabeni walo kufuta kwa itatu lebe nyama uya chilembe agalebe kwa itatu lebe nyama uya uyini veni lode mulukulwende ne muni nebona tole chitu wamigalo vini ne kenjishi la chamba Vitu china bwambonde kunomo kaminomo Tantanyi balume wayaye Kakuluni mwande miba kumbulya nkuso Chumbuji nkuso banya kubasaso niye Yoni ya vitu makunyi Gatu ya yikwetu matunga bilegelo Lelu chula kula mbondu kai Chula waku mwana mbondu kuchena wakula Ukaji wela mukaya bwena mbucha Mali wasumi bombe Naka mwana batu mulumu jifuma waya Mwa musali kwa katende Muka zine biuma bakanga na nabi Naka jimutu makafaye ni machayi Naka jimutu me mufadu wa bomba Mulu kuambikisha mufadu wa lena Bibu wa mwaka sana Biya ina inu bitaka tembi yenga biyenga Naka jiko asafu kanjimba mwena samba Kujishiba jaka fakanjimba mwena sambe Eme kulala mwa mushikuni chukwaye Semena ni mwaji wabaji binga ntambo Kuima ni mulabi kushimulumbaye Naka jini shafu jini tutunika mwende Eme kuima ni minga chito minga muku mubeje Kakana beri kakasa kunsanga ya matanga Eme kumwanaka anyikivu chibotu akasa Waba akasala ni machayi chimbo amadenga Chitu waba jikujikolende lukundi maye Kilula lula shefu cha sambula mutoko Manayi
Malai kalumbu kifi sungila bale. Malai kalumbu kaka sungila mambo mfuta. Twanga sanga na mamba kabla kamu ichikile. Memu bimbila kasa suka kunye. Wangu chalu chachu musambu jikume. Wangu bati itani musaji. Memu kumana mwana kubaga nkungu wakenda. Chimbadanga waka yombu kalambu jinabu. Kalambu jichisaka kalambu jishanda. Nishanda chabeli chaka yaya nsampya. Bano fuko bende babyela musenda. Nchita lichaka kulaka yo. Chacha boss. Next, we shall show someone Chibi Matando, Jerome Baby Lover. We bang the delay, we bang the delay, we bang the delay, we bang the delay, we delay your way, hey way, we bang the delay, we delay your way, we bang the delay. So I do we bang the delay, your way. So I do we bang the delay, your way. Seigneur, we bang the delay, we bang the delay. Yakile, we bang the delay, hey yo, we bang the delay. So will I you Masadi? Go, you Masadi. When they know my time, you must have a man. When they know my time, you must have. When they know my time, you must have a man. When they know my time, you must have done. Quicker, Baba, yeah, Baba. Toy is a bulla, toy you must have a man. Say, go with them, Tata, go with it. Baya, you must say, Baba, Baba, say. Abana batisa abatamba fuma chibwi tukulande netukamba daga kana kibabu abana batisa abatamba fuma chibwi tukulande netukamba kaga bana bibabu wachomba wasega wachomba wasega wachomba wasega wachomba twetwale kubadi tweyise batwana masada wachaza kuchaza yeye unachaza masasi. Attention. Songa mbele ya siti chanyi mnyimba sabula chanyi mnyimba sabula kadiyo yo chuma tuwe lemasa chanyi mnyimba sabula chiswaga utuwe nakasho ya ya mfumwe shakubwese changa Chabweche, hey we chabweche, Si quelqu'un peut, ne puisse
Wetwao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatu wa kalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasai ndi mwenza tujombetu mutuifa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhomoi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine 15 mubitu fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi mom bwabiafalukama makumi chitema ni mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe